Pemerintah Kota Banjarmasin terus memberikan pendidikan yang maksimal sejak usia dini. Terbukti Taman Kanak-kanak Pendidikan Usia Dini di Kota Seribu Sungai ini terus bertambah. Pembentukan PAUD tersebut merupakan keinginan dari pimpinan pondok tersebut untuk ikut menciptakan generasi Islami Banjarmasin sejak usia dini. Pemerintah Kota Banjarmasin terus memberikan pendidikan nang maksimal sejak usia dini. Terbukti Taman Kanak-kanak Pendidikan Usia Dini di Kota Seribu Sungai ini terus bertambah. Pada malam Minggu 13 Juli 2019, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina meresmikan operasional PAUD ASI Sukru. PAUD asuhan Kiai Muhammad Said Saifuddin Abdullah ini berada di kawasan Jalan AS Nasution, Gang Binjai, Kelurahan Gedang, Banjarmasin Tengah. Oke, oke. Mungkin ini lagu terakhir. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina berpesan kepada bubuhan kuitan agar selalu memperhatikan wan mendidik kekanakannya supaya menjadi anak nang soleh wan soleha. Sebagai kuitan tentunya, ujar Ibnu Sina, pastilah kada akan pernah ridho wan rela jika anak-anaknya tumbuh dalam suasana nang jauh dari nilai-nilai Islam, apalagi warga Banjarmasin. Politisi PKS ini pun menegaskan bila seberataan remaja wan kekanakan adalah generasi terbaik Banjarmasin ke depan, sehingga harus bisa menjaga akhlak wan agama demi masa depan wan kemajuan bersama. Jadi tadi ulun mulai depan satu-satu menyalami anak-anak kita ini. Ada yang sudah kelewat, dikejar lagi saya mau selamat. Ya, mudah-mudahan tadi menjadi anak yang soleh. Ya, yang kita tidak tahu mereka ke depan adalah cahaya mata, kata orang Malaysia. Ya, mereka adalah qurrata a'yun. Ya, yang menyejukkan pandangan kita. Ya, bahkan dalam doa-doa yang senantiasa kita sampaikan itu, Pak Kiai, ya, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun, ya kan? Itu doa kita, senantiasa kita ucapkan begitu kan? Betul tidak, Bapak Ibu? Jamaah. Oh, jamaah. Rabbana hab lana min azwajina. Kita berdoa kepada Allah agar dijadikan keluarga, istri, anak-anak, ya, min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Tapi doa kita tidak berhenti sampai di sana. Bukan berhenti sampai pada anak-anak yang menjadi penyejuk cahaya mata kita. Ada ujung doanya itu. Apa sambungannya, Bapak Ibu? Waj'alna lil muttaqina imama. Sadar tidak, Bapak Ibu, berdoa seperti itu? Sadar tidak kita berdoa, mudah-mudahan anak-anak kita menjadi orang yang bertakwa dan menjadi pemimpin? PAUD ASI Sukru merupakan bagian dari Pondok Pesantren Syaikhona Abdul Aziz wan Jam'iyah Kubro Nyai Hajah Saidah Banjarmasin. Pembentukan PAUD tersebut merupakan keinginan dari pimpinan pondok tersebut untuk ikut menciptakan generasi Islami Banjarmasin sejak usia dini.